Me oleme 1867. aastal pühitsetud Tallinna Jaani kirikus, uuskooti stiilis rajatud hoones, mis on vaimulikuks koduks kogudusele, mis omal ajal kasvas välja, kui eestlaste osakaal kasvas nii suureks, et nad sinna väiksesse kirikusse ära ei mahtunud. Rajasid nad endale oma Jaani kiriku ja minu vestluskaaslaseks on täna Jaani koguduse õpetaja Eve Kruus. Ja me räägime täna luterlusest, luterlikust kirikust. Ja esimene küllaltki avar küsimus oleski see, mis on luterlus? Luterlus on vool, mis sai oma alguse katoliku kirikust. Võiks öelda, et esimene hulk usklikke, kes eraldusid katoliiklikust kirikust. Ja see protsess sai alguse 16. sajandil nii nimetatud reformatsiooni ehk usupuhastusliikumise käigus. Ja selle algatajaks sai katoliku munk, preester Martin Luther. Martin Luther oli lisaks sellele, et preester oli ka väga tugev teoloog. Ja ta oli ka väga terava silmaga, terava sulega ja ka terava sõnaga. Ja Martin Luther märkas, et katoliku kirikus toimuvad sellised protsessid, mis viivad eemale algsest kristlusest. Et katoliku kirikus on mitmeid väärnähte, mis viivad inimest kõrvale ehtsast usuelust, sellisest usuelust, nagu oli algkristlastel. Ja alguse sai tema aktiivne tegutsema hakkamine 1517. aastal, kus ta koostas 95 teesi, ehk siis vaidlusalust küsimust, mille üle kutsus disputeerima katoliku kiriku teolooge eesmärgiga parandada kirikut, kõrvaldada kirikupuudused. Ta ei tahtnud rajada mingit uut konfessiooni või uut kirikut. Ei tahtnud kuulsaks saada. Tema eesmärk oli rahulikul teel rääkida läbi, mis on valesti, juhtida tähelepanu, mis peaks olema teisiti. Aga paraku katoliku kirik võttis seda asja peaaegu isikliku solvamisena, ei olnud valmis temaga läbi rääkima ja tekkiski siis reformatsioon, mille käigus eraldus grupp või suurem vool inimesi, keda hakati hiljem nimetama Martin Lutheri nime järgi luterlasteks. Aga luterlikus usuõpetuses siis rõhutatakse, et inimene saab õigeks Jumala ees üksnes usu kaudu, mis toetub Jumala armule Jeesuses Kristuses. Ja Luther, miks ta oma nii-öelda selgitustööd alustas, märkas, et Rooma katoliku kiriku õpetus juhatas inimese lootma oma tegudele, mitte Jumala armule. Inimesed hakkasid arvama, et oma tegudega saavad nad oma patud ise kustutada ja saavad ise endale õndsuse välja võidelda. Aga Luther siis rõhutas, et kõik on viimselt ikkagi Jumala armust. Kui inimene võtab vastu Jumala armu, siis toimub temas muudatus ja siis
tulevad head teod, mis ongi selle märgiks, et Jumal on teda puudutanud, et ta on Jumal armu vastu võtnud. Nõnda siis lühidalt öeldes see reformatsioon ehk usu puhastus pihta hakkas. Tegelikult on see ääretult põnev teema, ääretult põnevad sündmused toimusid reformatsiooni ajal, aga see on pikem lugu, millest ma loodan, et seda räägitakse kirikutes peetavates leeritundides põhjalikult. Kas mõni asja vastu suuremat huvi tundev õpilane või mitte enam võib selle reformatsiooni ajajärgu ja sündmuste kohta ka näiteks mõnest raamatust lugeda? On neid? Neid on isegi eesti keeles olemas. On olemas üks selline paks pruunide kaantega raamat ja ongi pealkiri Martin Luther, mis siis on nagu tema elust, aga ühtlasi kõneleb ka väga palju reformatsioonist ja usupuhastusest. Nii et soovitan väga. Ja kõige lihtsam on trükkida Google'isse sisse Martin Luther, reformatsioon ja isegi eestikeelset kirjandust leidub päris palju. Reformatsioon algas Saksamaal. Algas Wittenbergis. Millal reformatsioon või usupuhastus jõudis Eestisse? Uskumatult kiiresti. Juba tegelikult mõne aastaga, juba 1500, mis ta oli 23 või millal, on juba märkmed sellest, et reformatsioonimeelsed vaimulikud juba olid Viljandis, juba jõuti Tallinnasse, toimusid need nii nimetatud kirikurüüstamised, kus taheti vabaneda katoliku kiriku hiilgusest, särast ja ehetest. Mõnikord võivad inimesed natukene üle pingutada ja valesti mõista, et ilu on kurjast, kuigi see mõte on ju aidata inimest saada pühamaks, et tal oleks meeldiv kirikus olla nõnda, et ka siin kõik need ilusad vitraasid ja kõik, mis siin on, need ei peaks ju kuidagi usku segama. Aga eks revolutsiooni ajal toimub ikka liialdusi. Aga igatahes 16. Sajandil olid juba Eesti kirikud luterlikud põhimõtteliselt kõik. Martin Lutheri tegevusega seostatakse küllalt sageli ka erinevate rahvaste kirjakeelte ja raamatutrükkimise sünd. Et kas see oli niimoodi ka Eestis? Jah, oli küll. Enne reformatsiooni oli välja antud, õigemini tõlgitud natukene katekismust eesti keelde, aga need olid ainult jupid. Tänu Martin Lutherile, kelle üheks veendumuseks oli, et iga inimene peab saama lugeda pühakirja oma keeles, et ta võiks isiklikult oma silmaga näha, lugeda, mida Jumal on öelnud, et ta ei peaks kahtlema vaimulike sõnades, et äkki nemad midagi valesti õpetavad. Martin Luther alustas piibli tõlkimist, tõlkis piibli saksa keelde ja pärast reformatsiooni siis ka erinevate maade, kus luterlus levis, vaimulikud ja kes seal veel olid inimesed, kes nagu piibliga tegelesid, teoloogid, alustasid piibli rahvuskeeltesse tõlkimist. Eestis täispiibel anti välja aastal 1739, aga uut testamenti ja katekismust anti juba välja varem eesti keeles. Ja loomulikult selleks, et keegi neid kirjatükkega lugeda saaks, hakati asutama rahvakoole, sest Luteri veendumus oli ka see, et hariduse selleks, et pühakirja lugeda, peavad saama kõik. Nii poisid kui tüdrukud. Nõnda, et tänu Luterile on meil ka oma pühakiri, omas keeles ja kirjatundjad, kes oskavad seda lugeda. Et Martin Luther oli omas
Kas siis väga edumeelne isik? Absoluutselt. Ja kasuks tuli muidugi vabandust veel ka see, et just sellel ajal leiutati trükikunst, nõnda, et kõik läks kohe ruttu laia maailma laiali. Nii see on. Ja kas seda mõtet, et igaüks saab või saaks pühakirja omas keeles oma silmaga lugeda, kannavad ka need piiblisalmid, mis siia Jaani kiriku altari laua peale on kirja? Kindlasti, sest kui inimene tuleb siia altari juurde, tuleb pihile, tuleb vastu võtta armulauda, siis saab ta lugeda ka neid piiblisalme, mis võiksid talle olla kinnituseks, julgustuseks, võib-olla ka seletuseks, miks ta siin altari ees on. Ma näen, et sina õpetaja Eve hoiad praegu tugevalt käes meie kiriku laulu- ja palveraamatut. Mis on üsna kapsas juba suurest kulutamisest. Et kas see kõneleb midagi äkki ka kiriku laulu tähtsusest luterlikus kirikus? Kindlasti. Muusika ja laul on olnud Jumala teenistuste lahutamatuks osaks juba kristluse algusest peale. Ja seoses luterlusega, luteri kiriku tekkimisega, tekkis palju uusi laule. Selles meie kiriku laulu- ja palveraamatus on ka Martin Luteri enda koostatud laule. Ja küllab ta nõnda on ju öeldud, et sõnaline palve on lihtsalt palve, aga palve muusikakeeles on või laulukeeles on mitmekordne palve. Inimesed üldiselt ikkagi armastavad laulda ja koos lauldes, koos palvetades see muusika aitab tõusta palvetel taeva poole. Nõnda, et lauluraamat, laulu- ja palveraamat on väga oluline. Ja muide, sõna laulatama või laulatus, selles on sõnas laul. Vanasti pruutpaarid, ennem kui nad tahtsid abielu sõlmida, läksid õpetaja juurde ja õpetaja kontrollis nende pühakirja tundmist ja laskis ka laulda kiriku laulu raamatust. Sest iga inimene, korralik inimene käis pühapäeviti kirikus ja paljudel kirikulistel olid ka laulud peas. See kiriku laulu- ja palveraamat ei ole nii väga vana. See on meil välja antud, mis ta siin meil on, 1991. Enne seda olid kasutusel sellised pisikesed palveraamatud, kus kiri oli kaunis pisike ja kribu, noote ei olnud üldse, aga see tähendas, et pimedates kirikutes, ega siis elektrit ka ei olnud. Inimestel olid lihtsalt laulud peas. Ja ega seda kirjavara ka ilmselt inimestel kodus väga palju olnud, pühakiri, ehk mõni vaimulik raamat ja kindlasti ka lauluraamat, mille kaudu siis inimesed omakorda kirjaoskust õppisid ja laulud on ju tegelikult palved, muusikalised palved. Kuidas seal oli kevades, kus jäeti Tõnisson pärast tunde ja pidi lauluraamatus salme pähe õppima? Kas see laul on ka praeguses lauluraamatus, mida Tõnisson pidi pähe õppima? On, mis vaevab sinu südant. See laul on täiesti siin olemas. Aga sellel on vähem salme minu mõelest. Osad laulud on siin lühendatud. Kohe vaatame. Mis vaevab sinu südant? Laul 342. Üksteist salmi. Nii et Tõnissonil vedas. Ainult neli salmi pidi pähe õppima. Nii ta oli. Aga laul on täitsa olemas. Ja õige pea on meil tulemas uus kiriku laulu- ja palveraamat mõne aasta pärast. Nõnda, et see saab veelgi paksem olema ilmselt. Ja seal räägitakse koguni umbes 900 laulust. Ja praegu on natuke üle 400. Nii ta on. Ja
Aitäh õpetaja Eve, et võtsid aega meiega siin Jaani kirikus vestelda luterlusest, kirikulaulust ja kooliharidusest. Aitäh sulle! Aitäh ja kellel on võimalus, tere tulemas Tallinna Jaani kirikusse. Meil on ka siit nähes kaks, tegelikult isegi kolm orelit, mille saatel on väga tore koos laulda. Aitäh!